dut sinn, fir dass si dech fannen. Zum Wäert mir vun denger Féierung geleet ginn, a standhaft an denger Saach bleiwen. Wann sech den Doft vun dengem Luef an enge vun de verschiddene Sprooche vun der Welt, aus dem Osten oder Weste verbreet, da gëtt dës Sprooch wierklech héich geschat a veréiert. Sollten esou Sproochen dësen Doft awer net hunn, da wäre si sécher net derwäert, ernimmt ze ginn, sief et a Wierder oder och nëmmen a Gedanken. O Vorsehung, mir bieden dech, weis alle Mënschen däi Wee a féier si. Du bass wierklech den Allmächtegen, de Stäerksten, den Allwëssenden, deen, deen alles gesäit. Baha'u'llah. Du Allmächtegen, dene Schwachen deng Stärkt, Er belieft déi, déi wéi du sinn, fir dass si dech fannen. Zum wäert mir vun denger Féierung geleet ginn, a standhaft an denger Saach bleiwen. Wann sech den Doft vun dengem Luef an enge vun de verschiddene Sprooche vun der Welt, aus dem Osten oder Weste verbreet, da gëtt dës Sprooch wierklech héich geschat a veréiert. Sollten esou Sproochen dësen Doft awer net hunn, da wäre si sécher net derwäert, ernimmt ze ginn. Sief et a Wierder oder och nëmmen a Gedanken. Oder och nëmmen a Gedanken. O Vorsehung, mir bieden dech, weis alle Mënschen däi Wee a féier si. Du bass wierklech den Allmächtegen, de Stäerksten, den Allwëssenden, deen, deen alles gesäit. Baha'u'llah.